Jonap, cherry, pruunit, kevätsykis, saappat, membraanika, ninaosal kulumiskaitse, pealt siis krõps kinnitustega reguleeritav ja keel on siis lõõtsaga saapa küljes, siit ei pääse niiskus sisse. Vooder on tal tekstiilis, selline soojem vooder, sisetalt on eemaldatav. Ja nad painduvad ka kenasti. Nende kanna osas on selline kerge tugevdus. Ei ole väga pehme see kand, aga ei ole ka väga kõva.